Di mi maa ka o ŋmana paɣaba no chaɣ na bɔ a mali paɣa bia. No n ka paɣa. So bɛ zaŋ n ŋmana paɣa ni nyɔŋ polo paɣa tab ŋɔ sani ka a yɛn. N ŋmana paɣa ka yɛn deei. N ŋmana paɣa bɔ so ka a yɛn piigi ŋmana. Ah ŋmani gba bela n ŋmana. Eh di konko zuɣu a ni ku be ŋmana maa. Ɛhɛn like di mini o zaaha bina be n ŋmana maa di zuɣu ka yɛn deegi o. Ok so di zuɣu ka a yɛn deegi o chaɣ m pa bɔhi a yaa n ŋmana paɣa ni nyɔŋ paɣa. Bee Dagbaŋ ŋɔ paɣaba ni nyɔŋ ni paɣaba banim mi paɣaba gbubbu eh dabba gbubbu zaŋ chaŋ doo yili bee kaman doo mini paɣa biɛhigu. N ŋɔ ni paɣaba mi dabba gbubbu. A daliri nyɛla wula? Eh because bɛ mi duɣibu ka tumdi tuma ka lahi mali biɛhigu ni niriba. Yɛli ni bɛ mi duɣibu ka mi bini bo ka mi bini bo ka di nyɔŋ paɣaba maa ban ʒi lala binyɛra maa. A bɛ ʒi duɣibu. Bɛ ʒi duɣibu. Bɛ ʒi.